Nasiam hasoman, pajupaw sa ita bani acara pamalas uhur, bani channel YouTube YKB TV Bahasa Simalungun. Pai may boge hita hatani Tuhan, martonggo mahita mangindo pambobay ni tondoy na pating. Martonggo mahita. Terima kasih bamu Tuhan, silhanay mancalo hatamu, dereham tondoy na pasing asyai Tuhan, mampergogoy hanami mangarusi janah makorjahon hatamu. Baga Yesus Kristus hanami martonggo. Amin. Renungan bata sadarion, ibu atumbani buku renungan wasiat na marjudul pangerupion bata pita humbani Tuhan. Maronjolan maay bani hata ni Tuhan na tersurat bani Pesalmen 124 janah nats nagabe pusat perenungan taay mahumbani ayat 8 na makatahon. Pangurupion bata ay may bagas goran ni Jehovah na manopalangit pakon tanoon. Kita haganupan na hinarga ni Tuhan ta. Somal ni kalimat pertama bani tatang atur ni liturgi kebaktian ay mapotum. Atap pengakuan bahasa pangurupion bani goluta ay mahumbani Tuhan. Ia kui hita do bahasa boy pehita mandalani goluh das bani sadarion ay mapitah idop niuhur ni Tuhan do. Halon patuguhkon hita bahwa age meneruskan perguluhan tahulobe ni Aryon, pitah mangajamkon pangurupion ni Tuhan. Ang gusto na'y sukun-sukun bata. Dok idalani hita guluhta, boy do pitah martonggo, lang pala perlu marhorja. Adong do upama makatahon orayat labora. Na berarti doay martonggo janah marhorja. Upama on rohumbani uhur tang parabagas ni jolma bahwa gulu ni jolma maningon do martonggo mangindo pangurupion ni Tuhan. Tapi maningon do homahita marusaha sonaha ase sukses aha nay horjahon janah itonggohon hitaau. Anggoham sihol sukses bani parhorjaan, marhorja maham ibagas bulik niyo. Anggohita sil sukses bani parsikolahan, marlajar mahita ibagas na serius. Anggoham sihol sehat, marpala-pala mahita menjaga kesehatan ta. Pangan hita mah si panganon na bergizi. Kana pokut mahita marolahraga. Haganupan horjata na diar pasti do ipasu-pasu Tuhan. Bani barita panopaon pe na ibata mamarentahkon hubani jolma asi julmain marhorja. Jadi marhorja mahita bani tujuan sonaha ase jupah natang sidiaran bani goluta. Memang sebagai jolma hita gatido taruyun bani godaan, tantangan, pakon hamoholong ni Gol. Bahkan ancaman ay boy roh kumbani asoman tindohorta. Lang boy tarjaga hita dirita marihite gogoh tatumang. Alani do maningon do ganupan orang. Iha perluhon hita pangurupion na humbani Tuhan. Sana Tuhan pasti do. Maka sumani jolma bari nama korjahon hasitongan ay. Amen. Martonggo mahita. Tongon Tuhan pangurupion ay pitah roh humbamu. Asiboy hanami Tuhan. Mandalani ari-ari ni goluon. Das subani panorang on. Pergogoy ham hanami Tuhan. Asibagas tonggo. Canah tetap Tuhan makorjahon natang sidiaran. Naboy tarbain hanan bani golu. Baga Yesus Kristus anami martong. Amen. Nasiam hasoman, sonay marenungan bata sadarion. Ulang lupa hita like, subscribe, cana bagihon hita hubani hasomanta.
Ai marhite nasonai do madihut hita manukoli horja pekabaran Injil. Riap pakon YKB. Tuhan Yesus Kristus nama masu hita haganupan. Horas